Mama Nice. Abe? Ko wicaye ngaho nibiki? Nukuri hariho ndindiye. Ryo wari urindiye? Nanje nari nziye kurondera muhira. Oh, ku mahoro. Ryo mana ni ku mahoro buke buke. Oh. Ni birebire ahubwo je kuri ndiko ndihuta. Nari nzi ko ndagusanga muhira nyene tuganire gato hama ntahe. Njya urumva sinari ndabise ko muza. Zina makuru muvyeyi, nta kindi kintu cari kinzanye. Muhungu wawe ararengeje. Asigiye akunda abagore bavyaye ingere gatanu. Abana batanu vraiment ari umusore agakunda umugore avyaye ingere gatanu. Ntumbarire. Mana rero uvuze ngo iyo ni inkuru rero nzi jewe nyene si inkuru mbarirano. Muhungu wawe. Inkuru niyo muvyeyi. Ash, nanje ahurakoze kubimbarira. Gashigira mushigura arataha arabimbarira neza. Mana nukuri umuhanura ararengeje. Bayi jenda giye. Sawa. Kumenga none warakaye ni narakaye nyene caraho umbarire ya sa ewe umbarire neza ingene wowe uri kuraresha ibigore by'abana 50 ngo mbarire neza ubu nani ndiye ubwo umuntu w'urubanga nani ndiye bivuze ndakubariye uko ngo mbarire neza ndakubwira umujene nkuko kose ukaza kuresha ibigore bifise ibyashi 50 ngo mbarire neza ngo naye bikubwiye ni emwe ntiyakubesheye kuko yavugishije ukuri ni wa mukobwa waha hirya gatoyi w'umujirani uwo bitayasinze arakubeshe ndakubwira rero mama urumva hajya baca umugani mu Kiswahili ngo kipenda choroho kula nyama mbichi sawa. Je nimba je namukunze jewe sawa nimba ari umuvyeyi nikivyeyi ciwanje aba babeshe nabaza kuzana ibintu vy'urubanga je ndamukunda. Umviriza tegeza ngomba ndakubarire iyi nzu iyi si yo gutitamo imihimbiri iyo ariyo yose nayubakishije ku mafaranga wihenduzane ngaha. Nzoza nahanyene ndetse mu cumba ciwanje nzora mu cumba ciwawe yo wubatse nimba uzotwara muri bya bigazi bya budinihiri hariya hepfo. Abantu bazakubwira ibijambo jambo ujya mukobwa ni mwiza atumuye meze neza je ndamukunda cyane kurera atakuzanga bazana urubanga cyo ngo ngenda mu nitwande ni wa mukobwa ntakubeshera nivyo nimba rero baje kuraba ubuzima bw'iwanje gatiritiri wako yarongoye wa mugore ko batavuye numva je afise imyaka myinshi gusumba ujya wa gatiritiri twara muri bya bigazi bya budinihiri hariya hepfo apana ha ndenzo muzanda mwenda mu president mu muryango asha apana ha nati pana na hariya mwa budinihiri mu budinihiri nakashare. Ubuho ubuguru nk'inyamanza ngaho ibisaya warekuje ngaho utaguterateranya muryango rabi ibiguru we bakuntumye cyane bakuntuma kurinde je ibiki wewe none vuga ibikugenza ngo mumbwire igituma ugenda kwa muvyeyi ukaza kumubwira ko je ndaheshije abagore bafise imyaka 45 none ivyo biratangaje canke nabeshe none birakuraba birandabanye nega birambabaza umugore w'abana batanu asumba nyoko n'abana 14 babara none umagarikije ngamwe birabwo nta ndero ufise jewe urande jewe none jewe uranzi yo nacishirije ujya mugore wo twakundaniye wewe uribaza ivyo ni vyiwawe gusa vyiwanje ne kandi nawe vyakura wa mukobwa wewe rero wonyene warasaze rero genda umusazi rero gagenda canga zanutse uri umusazi nka wundi urazi yo je nacishirije urabizi neza yo nacishirije wacishirije none ushaka iki dufatane je.